rau lub rooj hle rooj chaw, lub rooj nom rooj haus, yuav muaj kwv tij neej tsa sawv daws sam phiaj xyuam tsum es yuav tuaj txhawb neb lub meem mov lub koob meem es nyiam no tsis tu siab. Sawv daws tseem yuav sam koob los txhawb hmoov ces rau neb ob tug ua niam ua txiv no ces ua tim no cia li sawv tsees rov los los rau nqaij siab nco li los muab tas txiv plaub txiv li ntag. Nyob ntawm taw rooj no tes caw los muaj rau ntawm no, tsis tu siab tos kuv hu Ntxoov Phiab no. Nyab Ntxoov Phiab neb ua txim ua nkawm ces ua lawv tim lawv viv os, ua lawv niam mus lawv txiv ces neb cia li rov los los rau, los lawm txiag tom qab los sai tom li ntuav. Kuv nyob qab dej hauv zos qab vas sib pes, nyob qab vas sib txaus, kuv kom sawv tsees rov los los. Peb rau mov tau peb yuav tiam tus pig, muaj laj, muaj dej hau, muaj taib, xyoo ntsuag, muaj nyuj, muaj npias, tus xij, dej. Hnub no peb nqaij na, nqaij tag kis peb yuav mus fais dim. Ua tso laij tso hauv YouTube xwb. Yog lub xeem thiab ntsuas, peb tab tom tsuas kua txob peb ua nqaij zom tas na. Thaij mus ua xwb. Suav thiab vauv lawv tsuas kua txob. Tus nyab thiab tsoom kwv yees coj sawv daws npaj los hu plig ces hu rau peb qhov Hmoob culture tas, pab tsis tau dab tsi na, kuv yog nej los nyooj nkawd plig los rau muab hu plig rau, es kom dhau qhov no lawm kom ob tug tij ua niam ua txiv ua tij ua viv ntawm sawv daws los noj qab nyob zoo thiab sawv daws thiaj li ua kaj siab thiab, qhov no ib qho peb zoo siab xwb, es peb pab tsis tau dab tsi. No kuv ib nkaus lus ces cov niam cov txiv sab pem sab nraud na, ua mov no ces peb noj tab sis tshuav pluas loj tag kis na. Ua li ib los tsaug tag nrho sawv daws cov kwv cov tij sawv daws tuaj npaj muaj noj rau tag kis, peb tseem npaj rau tag kis no ces ua nej sawv ib los tsaug xwb. Xyoo li yuav tsim nyog ces yuav muaj ib tug me zoo ntxuag kom peb noj, thiaj tsim nyog tuaj txhawb rau tij Ntxoov thiab niam tij ntawd, tab sis yog li peb ua tau los xav tsis tau ces peb ua tau li no, noj ib pluag no xwb, tag kis peb tshuav pluas loj los nej ua siab ntev tuaj koom nej ua tsaug no, tsaug tag nrho cov phab num thiab ho muab nyiaj txiag tuaj phab los ua sawv daws tsaug tag nrho nej cov kwv cov tij thiab niam cov txiv sab pem sab nrad no. Tsis tab tom noj mov, nyab vauv. No peb ua hauj lwm ib hnub peb sab kawg peb ua nqaij tiav tas na ces tag kis peb haus xwb. Cov txiv ntxawm thiab tag nrho cov yawg thiab tag nrho cov kwv thiab cov tij thiab cov niam ntxawm thiab cov nyob qab nraud tag nrho, niam tij thiab tag nrho na. Hnub no peb ib tug nyuj los hu lob plig na, ces peb noj pluas noj pluas me hu tsuas ua tsev tsev xwb, tag kis peb tseem ua phom dim loj lawm. Los, mam noj mam haus lawm. Hnub twg noj meej ces haus kom meej na. Hnub no ces poj niam niam tsev no tuaj puab qhob noom, ua lub phom dim rau no niam tij nkawd. Koj nyiam loj, koj nyiam lub loj. Niam tij Paj Zoo thiab kuv tus hlub thiab, niam ntxawm Nyiaj Suav thiab, ntxawm Ntsuas thiab, ntxawm Tsuj Pov. thiab Tsuas Pov tus ntxhais. Lawv puab qe ncuav kib, niam tij tab tom hau qe na. Pog thiab niam tij nkawd tab tom hau qe. Cov qe no tag kis nyob tim Paj Dim ces ib leeg ces khaws tsawg lub los tau na. Ntau heev na. Ces hnub no peb tuaj ua nqaij tiav tas lawm, tag kis peb sawv ntxov tuaj haus xwb. Peb tuaj haus. Txawm yog tias tej tej no txaus thiab tias kom puab loj zog vim qhov tseem seem thiab tias kom puab loj. Ntse ib lub ntse neb xoo peb. Oh, tomorrow, two color, yog pheej koj mos cov daim ntawd nej pheej, inside lub shirt yog pheej. Tej me nyuam twb nrau no. Niam tij nkawd tab tom hau cov qe yuav no thiab. Niam tab tom hau qe qaib no thiab. Niam hau qaib siav ces tag kis niam hau qe qaib. Tsis hov, Maiv, tsis hov los mus yuav lub tshiab tau mas. Pab no peb so no xwb na, peb tag kis peb sawv ntxov tuaj ua nqaij na. Peb tau ua qhov kev zoo siab rau hlob, hlob Pov Txoov es peb los xauj lub tsev no ua kev zoo siab. Peb ua zoo siab pom dim rau hlob. Tab tom tuaj nrog los. Txiv ntxawm Txhiaj Xab thiab niam ntxawm twb tuaj thib ib loo na, nkawd ob tug tuaj ua ntej loo na. Los kuv txom ncauj mus noj. Rov qab yawm ib qho dib quav ntawd. Nws ntxawm nrua nws txaij kwv txhiaj os. Tuaj ces haus npias tsoo es haus, muab kam haus khov vim tsoo na, nyuam qhuav pom nej pab koj haus khov vim tsoo khov. Maiv, khaws koom txom ncauj tid no. Koom txom ncauj nyob tid no. Pab no yog Maiv cov niam txiv tub. Pab no hais, pab no yog Maiv, ob tug me ntxhais. Tsis ntev loj kiag tias hluas nkauj os. Txom nyem, kev kawg. Tsam no tsis muaj tus kho li. Ob xeem mus yuav, ces mus yuav. Ho, wb kwv tij hauv no phwj qhov uas, ces qhov yog twb tau koj ntev dhau, yog tuaj lig. Tsuv cas kuv tshiab plam tes. Tooj Xwm thiab nim no Luam thiab nim no Ntxoov Lis na. Ces lawv cov no thiab uas Zoov Phiab ces lawv yog niam txiv yug, kuv yog txiv los koom txiv, niam loj thiab niam yau yug los rau nej, ces lawv thiab peb yog kwv tij nyob teb chaws Los Tsuas sib txawm ib txhiab txhiab pua txog ib txhiab cuaj pua rau caum tsib tau no hnub no. Yog no hnub no tag rau nej cov kwv cov tij cov no cov pua peb tsev leej cov tub los, cov los ua toj tag lawm, cov tuaj txog rooj teb no los nyob ces twb yaim sawv daws lawm. Hnub no yog ib hnub kev zoo siab, nim no yog hnub tuaj hnub vas thiv, es cov Zoov Phiab cov kwv thiab cov tub nyab tub ki poj koob tsev neeg los ua party thiaj coj nej tuaj. Kuv thiab nej thiab peb yog tsev lub xyoo, xyoo ib tsob tuaj ib txoog, tej neeg tej tsav, tej txheeb tej ze, peb sawv daws txhua txhua pab txhua pawg, tej niam tej txiv coj noj coj ua, coj peb sawv daws tuaj, tus nyob kuj nyob, tus ncaim ncaim lawm es hnub no peb yog tsev Hmoob Xyooj ces hnub no peb tuaj sib sua ke no yuav tau koom los txhawb tub Ntxoov Phiab thiab nyab nkawd ua tij ua viv ua niam ua txiv nram khaub khua. Es thov lub caij no peb sawv daws haus ib pas yog khaub khua tub Ntxoov Phiab thiab lawv cov tub ki khaub khua npaj ua, tab sis zoo thiab phem los hnub no peb yog cov sib paub, peb thiaj tau sib caw sawv daws tuaj koom hnub no. Kuv thov lub caij no npias no rau peb sawv daws haus, ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Peb twb tsis muaj kwv muaj tij muaj niam muaj txiv coj noj coj ua lawm, tshuav txiv ces tshuav lawv khaub khua tshuav txiv Nkaj Lis, hlob Txawj Xab, ob tug no yog Ntxoov Phiab thiab lawv cov tub uas hnub no coj peb sawv daws tuaj tsev neeg. Txiv Nkaj Lis yog ib tug txiv ntxawm ntawm lawv es lawv cov txiv ces tshuav tus no xwb na, tus nyob teb chaws no, cov tij ces tshuav hlob Txawj Xab xwb. Muab tham mas peb yeej tu siab kawg tiam sis li cas los hnub no zoo siab, nej cov kwv cov tij, nej tau koom lawv cov tub ki tub nyab no los yog peb tsev neeg ib yam. Hnub no kuv yog hnub tu siab kawg tiam sis peb tuaj no pom nej sawv daws tuaj txhij tuaj txhua puav leej yog peb tsev neeg, niaj hnub no peb sib hlub xwb. Es li cas los hnub no tus tuaj tau los tuaj, tuaj tsis tau los tsis ua cas. Tiam sis hnub no kuv sawv cev los ua kwv ua tij, es zoo siab nej tuaj tau li cas los ua tsaug ntau rau nej. Peb haus ib lub cawv no ces hnub no kuv sawv cev ua txiv ntxawm tsev khaub khua no thiab nej cov ua niam ua txiv sawv cev ntawm lawv, peb yog ib co txheeb ze xwb. Hnub no peb muaj li cas peb tuaj sib koom hnub no. Kuv thov nqa tes ua nej tsaug, yuav nco nej sawv daws txiaj ntsig thiab yuav tsum muaj nej tuaj koom thiab ces peb qhov no thiaj muaj chaw pib chaw xaus. Es kuv thov ib lub cawv npias los peb haus, peb haus txoj kev zoo siab, haus rau txoj kev sib hlub. Muaj dab tsi tom ntej no peb sib dai sib hlub, muaj tshoob muaj kos, muaj noj muaj haus, peb sawv daws sib paub es sib qhia sib hlub, sib puab caj dab sib tuav tes. Es tej kwv tij neej tsa tom tej ces tshuav coob coob puv qab zej hauv zog, tab sis peb tsev no xav tias yog peb tsev Hmoob Xyooj uas peb tsis pom qab hais leej twg lawm ces peb los sib hlub. Muaj tsi tom ntej no peb sib txhawb sib nqa, zoo li peb cov kwv tij Hmoob Xyooj, ces Huaj ob tug yog ob tug tuaj nyob hauv lub zos no, kuv yeej tawm rooj pab qab zej hauv zos kwv tij neej tsa kev ib puas tsav yam, ho pab tau yeej pab. Ces tshuav cov kwv cov tij cov tub cov ki los hnub no tuaj fim ntsej fim muag, mas qhia ntawv kom kaj ntug tag kis, muaj dab tsi muaj tshoob muaj kos muaj noj muaj haus kom sawv daws sib qhia, sib hlub kom nej paub peb cov txiv tub kwv tij, cov tsis paub los kom paub, peb cov ho tsis paub nej cov niam ua txiv ua kwv ua tij los yuav qhia tias tus no yog tus no, tus no yog tus no, tus no phaj txiv, tus no phaj kwv tij, tus no phaj tub lawm los yuav sib qhia thiab. Kuv tham ib lo lus li no rau nej cov ua kwv ua tij sawv daws xwb es peb sawv daws cov txiv neej uas tau lub caij kuv thov lawm los peb sawv daws haus, tshuav cov tsis tau haus los niam tub ki thiab kwv tij nej ho thov, tshuav tus twg tsis tau dej cawv los nej thov ntxiv rau na. Tshuav cov niam cov nyab tuaj zaum qhov no los kom cov niam khaub khua, nej cov nyab hauv tsev khaub khua nej os, muab dej qab zib los rau cov nyab thiab uas sawv daws tuaj nrog cov txij nkawm tuaj zaum rau tsoom no. Kuv tham lo lus no los ua nej sawv daws tsaug, peb sawv daws yuav nco. Thaij rau YouTube, peb cov Nplog twb pom. Muaj tus YouTube os. Thaij rau YouTube na, twb pom tias yog txiv ntxawm Ntxhais Pov. Xya yim thaj no mas yeej muaj ib ob thaj yus tsis zoo os. Plaub tug no pab no tseem haib dua pab pem, pab pem ib co 20 xyoo xwb. Pab no 18 xyoo xwb, pab 20 xyoo. Hnub no peb ua kev zoo siab rau no. Tuaj tos ntev lawm, sawv daws nrhiav rooj nrhiav tog zaum, peb yog peb tus txheej txheem mus na. Cov kwv cov tij cov neej cov tsav, tus txheeb tus ze, tuaj hauv no tus muaj meej mom tus tuaj pab peb hauv no los ua tsaug nej sawv daws nrhiav rooj nrhiav tog zaum los. Cov no cov ho tsis tau rooj zaum los nrhiav rooj nrhiav tog zaum sawv daws zaum peb yog peb tus txheej txheem na. Ces ua no, ntawm no kuv yog Phaj Zoo, ntej no uas kuv muaj lus siab ua tsaug rau nej cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, tus txheeb tus ze, leej hlob leej yau. Kuv kuj zoo siab hais tias tub Ntsuab Plis thiab nyob li cov coj lawv tsev neeg nyob li Paj Zoo thiab Paj Yias nej kuj hais tias hnub no kwv Txoov Phiab nws yav tag kuj yog tias tau muaj txiab muaj nkeeg, es hnub no cov kwv nyob li Tooj Xwm mus rau Ntxoov Lis mus rau Nruas thiab cov niam ntxawm, nej los ua ib rooj mov ua kev zoo siab rau tus kwv Ntxoov Lis thiab tus niam ntxawm nkawd, es nej kuj xav hais tias li cas los kuv yog kwv yog tij, yog ib tug coj ntawm peb cuab kwv tij Hmoob Xyooj sawv daws, es nej caw kom kuv tuaj hais peb lo lus los kuv hais rau nej nyob li tub Ntsuab Npis thiab cov coj ntawm tsev kwv tij sawv daws na. Tuaj los yuav hais tsis tau dab tsi rau nyob li kwv Ntxoov Phiab thiab niam ntxawm nkawd los hais tau li cas los nej yuav li ntawd nej mog. Kuv hu cov thawj neeg ntawm peb tsev neeg txhov zam lub txheem thiab. Los Nyiaj Tsu, koj los saum no thiab yom, koj yog peb ib leeg tij thiab kuv xav kom koj los saum no thiab. Thiab mas yog muab hu raws li phau ntawv ces nej yog niam yog txiv, tab sis mas nej cov ua tij peb ib txwm hu yog tij lawm ces nej yog tias kom peb hu ua kwv ua tij xwb ces hu neb ua tij xwb los txhob xav cas na. Ces hnub no hu tau uas cov kwv cov tij nyob li Hlob Soob Yaj, Hlob Nyiaj Tsu, Loos Pab Thas Ntsam Muas, mus rau txiv Npliaj Toog, txiv Npliaj Toog ces wb sib tham tab sis mas li cas los peb hu ua txiv na ces koj yog niam yog txiv koj txhua no, mus rau kwv Nchaiv Huaj, mus rau txiv Tshua Pov, mus Tub Ntsaj, los mus rau tus thawj neeg ntawm tsev neeg nyob li Paj Zoo thiab Paj Yias nkawd kom nej sawv daws los saum no. Es los hais rau neb ob tug ua kwv na, Ntxoov Piab thiab niam ntxawm Ntxoov Piab. Hais rau neb hais tias yav tag neb ho tau muaj mob muaj nkeeg sawv hauv lub txiab mob txiab nkeeg los, los hnub no yus muaj zoo kwv zoo tij sawv daws hlub thiab hmov tshua txog neb. Yog li lawv peb tug kwv thiab peb tug niam ntxawm thiaj los ua tau ib rooj mov hu rau peb cov niam cov txiv cov kwv cov tij sawv daws tuaj nrog txhawb neb lub dag lub zog, kom neb txoj kev txiab kev nkeeg kom yaj mus, es kom kaj ntug tag kis neb los nrog peb ua kwv ua tij, los ua niam ua txiv rau ntawm lawv peb tug uas yau neb. Yog li hnub no sawv cev ntawm cuab kwv tij sawv daws, peb tuaj rau qhov no, peb yuav tuaj nrog peb tug kwv thiab peb tug niam ntxawm ntawd txhawb neb lub koob lub hmoov, txhawb neb lub hais tias txoj kev phem kev tsis zoo, muab txoj kev phem kev tsis zoo ntiab mus rau hnub coog hli kawg, kom txoj kev mob kev nkeeg kev phem kev tsis zoo ntawd kom kaj ntug tag kis kom neb tsis txhob ntsib tsis txhob paum lawm na mog. Peb nkawd kuj noj qab nyob zoo, kuj ua tsaug rau cov uas nyob ntawm niam nyob ntawm txiv los mus yog tij, kuj yog peb cov coj los sawv saum no thiab. Es sawv daws nrog kuv npaj tib zoo rau lawv. Txuas ntxiv no ces kuv yuav cia rau tij Phaj Zoo, ib tug tij ntawm kuv peb nkawd kuj noj qab nyob zoo, kuj ua tsaug rau cov uas nyob ntawm niam nyob ntawm txiv los mus yog tij, kuj yog peb cov coj los sawv saum no thiab. Es sawv daws nrog kuv npaj tib zoo rau lawv. Txuas ntxiv no ces kuv yuav cia rau tij Phaj Zoo, ib tug tij ntawm kuv txiv hu plig. Yog no nqe lus thib peb no nej zam txim, kuv yog txiv hu plig lawm ces nej muab cob lub phaj tej no coj los rau kuv ces peb muaj, nyob li peb cov kwv tij cov coj noj coj ua pab thav ntxhais Suav tus coj peb tsev Muab Xyooj thiab cov niam cov txiv sab pem toj, sab nram hav sab tom ub tom no lub rooj txhawb plig no peb zaum txhij zaum txhua kuv tsaug nkaus. Kuv yuav los muab nkauj qaib nrog laus cia nom tuam txoj tuam khawv uas nej npaj los ua nej, hu nej tij laug thiab nej niam nej txiv nkawd plig kev zoo siab txhawb lub meej mom lub yeeb koob tsheej hnub no. Ces kuv yuav muab nkauj qaib nrog laus hu plig cob rau kev txwj laus neeg sab pem toj no, kuv muab cob rau lawv pab saib tag, tsis muaj dab tsi los mam li cheb plig cheb kev phem kev tsis zoo mus na. Ces nej zam txim, es lus ces kuv teb no rau koj tub txwj laus thiab Phaj Zoo.